Мин Афанасий Егорович улахан уолаабын Анатолий Афанасьевич диэммин 1963 сыллаахха 13 ноябрьга Нам улууһугар Пера Хомустаах нэһилиэгэр күн сирин көрбүтүм. 69 сыллаахха ийэм дойдутугар көһөн кэлэн бу Өлүөхүмэ оройуонун Пера Нөрүктээй нэһилиэгэр олохсуйбуппут. Онтон бу өйдүүрбүнэн аҕам ити сыллардаахтан ыла самодеятельностарга кыттан олоҥхолуур, тойуктуур этэ. Уонна ол кэнниттэн ити хэттон Хэттуун ахсыс сыллаахха Ленскэй оройуонугар баран фестивальга дипломант буолан кэлбитэ. Онтон кэнники сылларга бу тоҕуһун аҕыһын тоҕуһун сыллардаахха олоҥхо суруйан саҕалаабыта. Уонна олоҥхолоон кини тоҕуһун Хаһыс сыллаахха, тоҕуһун бэһис сыллаахха буолта Санкт-Петербурга семинарга сылдьыбыта. Онтон кэлэн ини тоҕуһун сэттис сыллаахха Японияҕа баран олоҥхолоон эмиэ фестивальга туохха сылдьан кэлбитэ семинарга. Уонна кини постоянно уонна кини ыһыахтарга туохтар гастролга сылдьар этэ. Ону өйдүүрбүнэн үлэлиир кини үйэтин тухары строителинэн үлэлээбитэ холкуоска. Уонна да үрдүгүнэн дьэ билбэппин уонна да тугу да ыйытан испэккэ тэппиэттиэм этэ. Туох Ото кини ырыата-тойуга хайдах этэй, дьон хайдах ыаналыыр этэй кини ырыатын тойугун? Оттон кини Тыла-өһө. Кини тыла-өһө олох үчүгэй этэ. Этэргэ тыл байдаах этэ диэххэ этэ. Һуу туран эрэ кини любой ырыаны сразу айылҕаны көрөн хоһуйан барыан Биирдэ хаһан Өлүөхүмэ үбүлүөйүгэр Хас сыллаах булталы билбэппин, онно эмиэ Өлүөхүмэттэн туохтар кэлэннэр дьэ Афанасий Егорович бу ырыата хуруй туохтай онно дьиэтигэр олорон хон наһараат уруучка ылбыта уонна түннүнэн көрөн бу Өлүөхүмэ оройуонун туһунан хоһуйан тойук суруйбута. Ол ойуга туохха хаһыакка бэчээттэммитэ. Иннэ архивпар баар буолуохтаах. Онно кини сылдьан эрэ бэйэтэ хоһуйан хайаан ыллыы сылдьар. Үксүн туохтарга ыллыырыгар тойугун бүтүннүү бэйэтин геннэрин ыллыыр этэ. Люблейт буоллун, туох буоллун аны билимэ Люблейгэ ийэм бардаана бу тыл этэн баран тойуктуура уже бэйэтэ оннору туохтан бу боһуйан ыллыыра. Олоҥхотун толороругар ити геройдарын тус-туһунан ыллыыр ини? Абааһы кыыһын туһунан ыллыыр, бухатыырын оруолун туһунан ыллыыр, эмээххин тугун туһунан, бухатыыр диэнин туһунан бартын туохтарын уларыталыы сылдьар этэ. Эн билэргинэн хас олоҥхолоох этэй? Мин билэрбэр Уолун Дохсун диэн суруйары өйдүүр этэ, онтон кэнники мин эргэнэн баран туһунан барбытым. Кини оннара олорон онно дьиэтигэр суруйан суруйдум диэбитэ, онно ити туохтара бааллар. Ону кэнники Уолун Дохсун уонна Эрэлэн Бэргэн диэн олоҥхолоохпун диэбитэ. Эрэлэн Бэргэн диэн. Эрили. Эрили. Эрили Бэргэн диэн. Кини кимтэн үөрэммитин кэпсээччи да? Кини уоллаана оҕо сылдьан диэн эмиэ кэпсээччи. Оҕо сылдьан ити дэриэбинэтигэр онно кырдьаҕас. Ханна олоҥхоһут оҕонньор баар үһү. Ону сиэтэн илдьэннэр онно тыаҕа иин диэн онно олоҥхолотоллор үһү. Ол онтон кини үөрэммитим диир. Ол олоҥхоһут аата биллибэт да? Ол олоҥхоһут аатын ааттаабыта онно тугар баар быһыылаах этэ. Ахтыытыгар. Ахтыытыгар онно видеозаписка баар быһыылаата. Ол Намҥа Намҥа үөрэннэҕэ диэбит. Намҥа кини үөрэммитэ. Уонна кини вообще мин аҕам олоҥхоһут, спортсмен эдэр сылдьан 30 километрга сүүрэр эбит, марафонист. Күрүү курдук. Биэһэн, биэһэн ити биэһэн хас ырыалаахха үһүс молодежный фестиваль туор спартакиадатыгар 30 километрга сүүрбүт, 5 километрга уһун дистанция. Уонна тустууннан эмиэ дьарыктана сылдьыбыт. Спортсмен да өттүнэн эдэр эрдэҕиттэн кини бары барытыгар дьулуурдаах уонна туохтуур. Тепа аккаастааба барыта кыттар. Алгыс тыл этэр этэ да? Алгыс тыл этэр этэ кини ону билэм бу кэнники сылларга алгыстыыр этэ. Ыһыахтарга уонна ити Өлүөхүмэ оройуонугар хирургическай балыыһалары онно эмиэ специально ыҥыран киллэрэн алгыстаппыттара ити Онно онно эмиэ алгыстаабыта. Манна кэнники кини алгысна сылдьыбыта, онтон кэнники тохтообута. Аҕан былыргыны туһунан тугу эмит кэпсээбитин өйдүүгүн да былыргы дьон тустарынан, былыргы үһүйээннэрин, олохторун Күүстээхтэр, уйуттар, удаҕаттар. Тустарынан кэпсээччи Удаҕаттар тустарынан кини кэпсээччи, но мин улааннык туохтаабат этим. Бу Дьокуускай таһыгар кини иннэ туора удаҕан чүөчэ туох да баар диэн кэпсээччи тутунан улааннык тохтообот этим. Баардылаабат этин диэбит. Кини хас сааһыттан олоҥхолуур буолбутай? Табыйан точно кээн кыам уох, но Самодеятельноска кини ола эдэриттэн кыттан аҕалаабыта, пьесаларга онтон араһа ыллыы илдьибитэ буолуо. Эттуон сыллартан диэтим дии. Онтон кимтэн олоҥхолууга үөрэммитим диэтисинэ? Эттэн биир ханна эрэ кырдьаҕас олоҥхоһут. Аатын баар ханна эрэ баар хурулуута диир. Хурулуу буолутта, ким эрэ ийэн ааттаабыта. Уонна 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 да ону манна бүтүн үйэтин тухары кини бу первайга кэнники дойдутугар бу бүтэһик ылларыгар сыл аайы барар этэ. Эппитэ. Аны ыллана олоҥхо ыһыахтарыгар бартыгар ыҥыра турбуттара, Сунтаарга сылдьыбыттар, Бүлүүгэ сылдьыбыттар, Мирнэй генералитет ыла Дьокуускайга хаста да ыҥырбыттара Чурапчы диэни ити Таатта Решетников кин тугар онно сылдьыбатаҕа. Оҕолору дьарыктыыр этэ, үөрэтэр этэ да? Кини Таатталта ити хас сыллаах буолталлар бу ийэ тоҕуһунду аҕыһын сэттис да оҕун ахсыс тыһыллаахха бу оскуолаҕа кружокка үлэлии сылдьыбыта. Ол кружокка кини үлэлээн икки оҕону туохтаабыта, биирэ Дьулус Сопронов диэн ыллыыр дии. Ыллыыр да. Ханна баары? Дьокуускайга баар этэ. Билэҕин диэри. Тугу үлэлиирий? Оҕо сэттэ дииппит. Уа, били онно оҕо эрдэ буолла. Оҕо билим мала иһин туох онно ыллыыр. Билин оҥхолур да? Олоҥхолообут буола эстрадаҕа көрсүбүт буола. Уонна ким диэн баар этэ ол кыыс ата ылбыта ким Туксинова диэн эмиэ тойукка иһин үөрэппитэ. Онон аҕыйах угу Ханна баар ол кыс? Кыс. Эдэр сааһыгар туохтаабыта. Иһин холобур биографията бар. Уонна олана ити школа мин быйыл юбилей буолбута школа онно истэнде оҥотторон онно. стендэ бэлэхтээбитим школаҕа. Ол стендэ онно билигин улахан уолум онно манаан олорор. Кэллэхэ онно подробно кэпсиэттэ. Онно биографията бар. Билигин бар да. Бар онно. Оскуоланы Музей кэнниттэн да? Онно күүтэн олорор. Онно ото оннук туохтанан оҥортоҕо. Юность биһи олана хахалы оҥорбутаху биһине олор үксэ нуучалыы, ол иһин нуучалар кэлэн аахтыннар диэн нуучалыы таатыр.